Khrist Jesu galkap hoih cih hi. Timote nihna a lian 2 pan a neu 3. Jesu Khrist galkap hoih hihna tawh thuak dingin a kisam khempeuh na thuak in, ci-in. Pen hih pen ngaihsut ciang leitung pen thuak nading, ei Pasian thu umte ciang a thuak nading bel tam e maw? Cih ciang a, sangin hong a bang ngen pong leng ei ut dan a om thei lo e maw? Ei Pasian thu umte mi dan a i hong nop a le bel a tawpna a hoih lo zaw ding cih dan hi. Tua ciang a, Pasian thu lam mah zui dingin thuak dingin natna haksatna hong bel a om thei mah hi, tua hang thuak veivei ding in ciang a, tua pen galkap hoih cihna khat zong hi. Galkap hoih, Jesu Khrist galkap hoih cih pen tam mahmah e. A tuamtuam thungetna, zia tun bang ngen leng ei Malaysia paite bang galkap hoih hua ve maw? Malaysia pai, gospel pai, mi a ding, Pasian gam a zai nading a ding na sem maw? Tua pen kei bang eng e maw? Ngaihsun kik leng eng mahmah tuang, mailamah hi lo dia, ko pawl. Tulaitak bel hi zo nai lo hin, Pasian deihsak, Pasian hong deihsak le mailamah hi lo dia maw? Pasian deihna hi zo vakin, hi lai zong a om ding kisam a ciang a maw? Cih dan hin, tua pen Pasian galkap hoih a tuamtuam kong ngen nopna hi. Tua pen no zong kipan thei a maw, Pasian galkap hoih cih ciang inn hong ah thu ngen, ahih kei no nguak thu ngen, na haksat uh ciang thu ngen, cih dan biakinn hong ah lam, lam thei uh ciang khat veivei ciang bel thanem hun tam mahmah e. Leitung bel thanem hun tam in tuang, tha la ding maw, Pasian kiangah, Pa aw, hong huh in ci ding tua. Ngen ngen leng, tha om deuhdeuh in tua ciang a, tua zong galkap hoih khat hi, ci hi. Pasian galkap hoih i vekpi a, khangnote bang, tun khangto dingte bang, na mailam uh bel tam e maw? Tuang Pasian galkap hoih cih na lungsim uah, na omna pohpoh ah ngaihsun ding e maw? Tua ciang a, tua le a hoih lam hong zuisak ding e. Amah thuman lam, thumanna, citakna, tuate zong Pasian galkap hoih hi. Pasian in tuate hong ngual lel ding e, thu ngen ding, no zong na lungsim takpi uh tawh maw ngen ding. Tua dan hi, tua ciang a i vekpi a khangnote ahi zong, mi hih lai a om khempeuh, online a hong omte, ngente khempeuh ahi zong, Pasian galkap hoih hih sawm ni cih ngen nuam ing. Ngen khial, pau khialte om a le hong maisak un. Tua teng hi.